Hello viewers rok, haino hai jotono no phung kaham. O naithok phung kwchang jora o labar bagan bwkhak phaimani lunga o. Eko nahardi chini labar bagan, tai obo khe kheto, oro kheto ek kani ni bisi tongo. O kheto kwcharo buphang bedek kwlaijak, abono tisana hinwi phaio. Eko naisik naibaidi viewers rok, o bedek ang tabuk mura o khe tisawi kwlangnai. Tini Palm Sunday ni dino, chini Palm Sunday bo chwng achichiri aichuk bachaui Kaitorno lob laikha. Jerusalem o kwtal khe bo habwi mani, soitan rokno rwkhlaimani din tini. Aboni bagwi o Palm Sunday ni salo haino hai o lunga o buphang bedek mura saka o tisaui bwskang salo hal mai khainani bagwi ready. Aboni bagwi norok je mansak share khaidi, ani vlog nai tongnai joto, ani sak chalai joto ani vlog nai tongnai chini Tiprasa takhuk bukhuk rok tai Tiprasa ni joto ani vlog nai tongnai rokno kha bai khuk bai lamsogo tai chibai yapharo. Ani vlog nai tongdi sal brum brum, salsa por salsa khaiwi ani vlog rwmang ang chaitoknai, norok nai tongdi, jotono hambai.